Nüüd siin Võru linnas ootamatult võtsime rajalt maha siis rahandusministri Toomas Tõniste, kes siis on tutvunud siin Lõuna-Eestiga ja mis muljed teil on sellest piirkonnast, kas siin on üldse mingeid väljavaateid või võib selle nii-öelda ära kustuda? Nii väljavaateid on siin küll ja küll, et Lõuna-Eesti oma ilu, oma looduse, ka juba tegelikult ju on hästi paljude eestlaste lemmikkoht, siin käiakse nii kui suvel ja talvel ja selles mõttes Eesti on ikka Eesti on ju, et siin kindlasti, mind ennast nagu üllatab tõesti, et Eesti isest on nii väike, aga tegelikult samas on ikkagi mured nagu erinevad, et kui siia Lõuna-Eesti poole tuled, siis ikkagi kostub see, et kas ikkagi oleks võimalik meile siin teha niisugust eri tsooni, kus on siis kas maksud väiksemad või on mõni muu abi suurem või et kuna meil on siin keskmine palk väiksem, et siis kuidagi seda kompenseerida, sest et eks ta ju tõsi ole, et need nüüd ega siin võibolla tööjõud on natuke odavam, siis ega siin muid väga palju asju odavamad ei ole, et kinnisvara on natuke odavam, aga ega tegelikult see, et siin midagi toota või osta, ikkagi liigub ta siis kuskil Tallinnas siia ja kohati tuleb see nii-öelda logistika osa sinna juurde veel, et selle kaua aina. Aga miks ei võiks Eesti nii teha, nagu on tehtud Luxemburgis, et lihtsalt maksud ongi madalad ja siis voorivad naaberriikidest inimesed kohale ja pole ja seal pole nagu mingit probleemi sellega, et lihtsalt raha kokku korjata ja selle pealt nagu elatakse, aga nad on samamoodi pisike riik nagu Eesti, et miks Eesti ei võiks olla nagu selline Põhjamaade Luxemburg? Ma ei ole nüüd nii kursis Luxemburgi kõikide tulupooltega, aga tal on hästi tugev finantskeskus ja see, mis täna on see suur mure, nii-öelda rahapesu kahtlused on tegelikult toitnud ju autselt see just see finantssektor Luxemburgi, et see on see tegelikult, mille poolest nad on kuulsad on ja kus nendel võibolla see kink ka pigistab, kui seal mingid nii-öelda rangemad reeglid kehtima hakkavad ja nad väga võitlevad oma nii-öelda selle finantskeskuse ja osaliselt ka sõltumatuse püsimise eest. Kindlasti on veel hoopis teine olukord geograafiliselt, nad on ikkagi selline nagu väike riik teiste riikide keskel, kust igate pidi transiit liigub läbi või naaberriikidest on kõigil lihtne seal nagu käia nii-öelda võibolla siis seda odavamat hinda kauplema või nautimas, kindlasti saavad sa teha siis nagu piiriäärsed piirkonnad, sellepärast, et käia natuke odavama kütuse järgi kuskilt Kesk-Prantsusmaal tuleb kordades kallim, kui see võit, mis sa saad. Samas Eestis näiteks on ju ka, et sellest aktsiisi tõhust ei tulnud nagu mingit võitu ja kokkuvõttes hakati ka rohkem veel jooma. Selle koha peal nõus, et minu mure on olnud juba aastaid, et Eestis on väga niimoodi süüdimatult tõstetud aktsiise. Alati just alkoholiaktsiiside poole pealt on rünnatud sellega, kes on julend nagu midagi vastu öelda, küsinud majanduslikke põhjendusi, omal ajal kui ise Riigikogus olin ja Reform- ja sotsiaaldemokraatid see nii-öelda koalitsioon algatas nii-öelda selle aktsiisiralli, et kus tõstete alkoholiaktsiise kordavates rohkem, kui oli ennem kokku lepitud ja nüüd lisandus siis nii-öelda see lahja alkoholiralli sinna otsa, et alati oli vabandus üks, tervis. Et me edendame tervist, see on meie alkoholipoliitika, see on üks osa sellest nii-öelda kättesaadavuse piiramisest. Aga nüüd tegelikult kukkus Eesti 10 aastat ajast tagasi? Ei, ta ei kukkunud tagasi, ta ei nagu paigale tammuma, sest täna ütleme, need uuringud, mis näitsid näita seda, et kui iga aasta on meil see tarbimine kukkunud paar protsenti, siis nüüd ta ei püsima. See 0, mis oli see, see on võib ka heaks pea hinnanguks, sest ta ei hinnanud seda, et kas kogus, mis Lätis tuuaks, aga ära juuaks. Et see on see vahe. Et võib öelda, et ta lihtsalt enam ei langenud. Et sest nüüd lihtsalt inimesed leidsid, et meil on kõrval naaberriik, kus on kõik palju odavam. Aga siin tuleb võtta arvesse seda, et kindlasti ei ole siin tegemist ainult aktsiisiga. See on juba varasem. Teema on olnud piirikaubandus. Nüüd ta on lihtsalt süvenen ja ka inimesed on avastanud, sest sellest nii palju räägitakse. Teenused on seal palju odavamad, mis üle aktsiisiga kokku puutes. Seal on maksu auk palju suurem. Seal on ka võib-olla need käibemaksu, kõikide kaupad ei ole käibemaks, nii ilusti peal nagu Eestil on.
palgad on väiksemad, et see on ka põhjendus, Eesti on lihtsalt eest ära läinud. Mm-hmm. Et ühtepidi on tore, et inimesed saavad rohkem palka, meil läheb Eesti läheb paremini, aga teistpidi see tegelikult tekitab olukorra, kas inimesed tahaks ikkagi nagu jälle sinna tagasi minna, sest Lätis on ikka odavam, aga seal on ka mingid objektiivsed põhjused, miks seal on odav. Aga nüüd kui näiteks, kuidas saaksid näiteks peaministriks või no, kui Isamaa, ütleme, saaks 51 kohta siis Riigikogus peale valimis ja teisteks peaminister, et kuidas teie, mis teie siis teeksite või kuidas te kujundaksite seda maksupoliitikat? No ütleme nii, et maksupoliitikat suures plaanis, ma arvan, ei ole mõistlik muuta. Et kui me räägime nagu tervikpildis, siis tegelikult meil võiks olla maksurahu. Probleem on ka Eestis see, et kogu aeg on üks tõmblemine käinud. Et iga kord, iga natukse ajatagant on uued plaanid, uued tuuled, uued koalitsioonid, kes jälle nagu tõstab mingid makse ja tahab tõsta. Ja et kogu ettevõtluskeskkonnal on see üks kõige nagu üks ebameeldivamaid kohtis ebastabiilsus. Et sa ei tea kunagi, millega siin teile üllatatakse, sa saad rahulikult oma ettevõtlusega tegeleda. Tead meil ju see maksukeskkond on võrdlemisi hea Eestis. Et just see stabiilsus, ette aimatavus on see. Ja et see tõmblemine ära kaoks. Tõmblemine. Ja kui ma aktsiistega räägin, siis on see, et täna on tehtud pead. Mm. Kes need tõmblejad siis olid? Reform ja sotsid või? Ei. Tänane koalitsioon kõik on tõmmelnud. Aga ma räägin, kui me vaatame ajas, siis kogu aeg... Keskerakonna koalitsioon on ju. Keskerakond ja sotsiaaldemokraadid ja IRL... Et nad jätkasid seda tõmblemist siis? Tuli uute oma ideedega, tehti selline maksupakett, kus tehti mitmeid muudatusi, mis tegelikult näitab, et ühiskond ei ole valmis võtma, ka kui need on positiivsed, nagu oli see tulumaksuvaba reform, kus 160 miljonit nii-öelda inimesed said võitu, neil maks vähenes. Kõik ei saanud aru täpselt. Nad ei saanud aru, sest rääkisid kõik sellest mõnest väiksest probleemist, et sa pead võib-olla 10 minutit kuskil nüüd natukene oma tulude üle plaani pidama endale selgeks tegema, palju seal järgmine aasta tulud on, mis sisnest on ka, kui me tahame näha positiivselt, külge ka positiivne, et inimesed ikkagi õpivad natukene oma tulusid ja kulusid nagu hindama. Aga räägite ainult sellest negatiivsetest asjadest ja see on see mure koht, miks see on aru saamine, et kõik kaotasid on üks suur mure ja probleem. Aga tegelikult riik kulutas selle peale, andis inimestele 160 miljonit ja nüüd kui aktsiise on Lätti läinud piiripoedidest 30 miljonit, ütleme 25 on läinud eelmine aasta, on see, mis see siis piiripoed, tänu, mis, piiripoodide, tänu piiripoodidele sai Lätti 25 miljonit nii-öelda aktsiise. Võrdelt selleks 160 miljonit, mis tänane koalitsioon andis inimestele tänu väiksema maksukoormuse tagasi, siis räägitakse sellest, aga noh, seal ma möönan on juures see laie majanduslik mõju, mida ei ole kunagi nagu arvestatud ja mille praegu käib meil üks suur analüüs, et selgeks teha aktsiiside mõju, nii alkoholiaktsiiside, kütuseaktsiiside laiemalt majandusele tervikuna, et vältida neid õppida varasematest vigadest ja edaspidi teha nagu õiged aktsiisipoliitikad. Et minu mure on see, et kui on tehtud mingid vigu, et me nüüd otsa ei teeks uusi vigu. Sest ega see tervise aspekt on ikkagi ka oluline, et kui me nüüd viiksime aktsiisid 7-6 aastat tagasi Läti tasemele, nii-öelda, siis ma olen kindel, et seal on väga suured negatiivsed mõjud ka teistpidi. Et me seepärast ei tasu kunagi nagu tormata ja ühte viga nagu uue peaga nagu nii-öelda siis nagu täiendada. Et mina olen seda meelt, et mingi väike korrektsioon tagasi aktsiisi poliitikas oleks olnud mõistlik alkoholi aktsiisi. Et ikkagi langetada. Ja aga mina ütlen, ma nägin, et täna oli reaalne tead langetada see osa, mis meil kevadel tõsteti. Miks oli... seda ei langetatud siis? Ei olnud konsensust. Ei, täna on konsensuse põhimõttel ja kui ei ole kõik koalitsioonipartnerid nõus, keegi selle välistab, siis tuleb minna ilma sellet edasi. Aga mis on hea, on see, et me vähemalt kõik edaspidised seadustatud aktsiisitõusud lõpetasime ära, et alkoholi aktsiisitõuse ei ole. Mm-hmm. Aga nüüd nendele Lõuna-Eesti nendele ettevõtjatele ja kaupmeestele, kes siin ütleme ägavad siis suurtes raskustes,
et mida siis neile võiks öelda või kuidas nemad siis no, kas neil on mingisugune valgus paistab kuskil tunneli lõpus nende jaoks? No valgus on see, et Lätis ka elu ikkagi paraneb, Läti maksuamet, tolliamet tulid töötena, et nemad ka oma maksud kokku korjaksid, sest täna on olukord ikkagi, kus võrdleme riiki, Läti on tunduvalt suurem riik kui Eesti ikkagi. Käibemaksu korjab Eesti riik rohkem kui lätlased, ka alkoholiaktsiisil korjab Eesti riik rohkem kui lätlased, kuid makse korjab Eesti riik rohkem kui lätlased, see näitab seda, et lihtsalt neil peavad hinnad odavamad olema, sest neil lihtsalt kõiki teenuseid ja kaupu ei maksustata, nii nagu Eestis inimesed lihtsalt seal on harjunud nihkeldama rohkem kõrvale, see kultuur ei ole või jõudnud nagu sinna maani, kuhu mida Eestisse maksu kuulekus. Ja aga ega Läti tõstab järgmine aasta alkoholiaktsiisi, Eesti ei tõsta, Soome tõstab järgmine aasta alkoholiaktsiisi, see aitab tasandada seda nii-öelda auku ja ma arvan ka Eesti inimesed ikkagi saavad aru, et need maksud, mis nad Eestisse jätavad, lähevad meil Eesti elu edendamiseks meie koolidesse, lasteaedadesse, meie teedesse, et meil oleks paremad teenused, et see on see, mida tuleb arvestada, et mingeid makse riigile vaja koguda, et pakkuda seda siseturvalisust, et meil päästjad oleks olemas, politseinikud tahaks oma tööd teha, et sellega tuleb arvestada, et mingeid makse peab Eesti riik koguma, täna on kogud neid läbi aktsiiside, tänu ütleme teatud maksude, ehk siis tarbimise maksustamise. Okei, aga suur aitäh!